Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua nawb. Hnub no peb tuaj mus laij hav zoov yos hav zoov ua si nawb. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj kawg li os, nej ho nrog caum caum peb mus seb mus zoo li cas seb puas deb nawb yom. Nce haib tiag qhov no suav na, cuag mus xyaum ntuj xwb, xyov cas mus tau li, tig rov qab los mas. Yuav cas tuaj laib os. Koj es mus tsuag liab koj saud xwb. Yuav cas tav ntawd tod rov qab rau pem qaum xyoob. Lawv ua kig kuj kuag pem tej pem no xwb. Lawv qab deb tiag lawm. Tsim no ho nqis ntuj lawm, tsim no ho nqis cuag mus hauv qab ntuj thiab. Nce mus nkaus nce ntuj, tsim no ho nqis mus rau hauv nrag ntiaj teb. Tiag tej no. Huam tej lub tsob tej no ne. Nqis kiag rau nram tsob kuj yem no ces nce kiag thiab ntag. Nce toj nqis hav, nce toj nqis hav. Mus qhov no pem lawm, ntxhab tiag tiag lawm. Koj mus dab tsi na? Haus dej los? Dej tu nrho qhov no puas yog? Haus qhov dej txias me hauv no xwb. Sab tiag. Koj mam cug ntawm daim lag zeb liab liab los los ntawm koj na. Haus lub pas koj los. Noog quaj zaws noog twb yuav los haus dej thiab. Dej toj siab mas haus mas laj siab ntxiag. Dej txhawv hauv qhov qab zeb no los xwb na. Tej no nrad mas suav yaj lug, hav zoov nuj txeeg kwj ha to tog li no. Laj los hauv ko deb deb li. Peb los puag nram no los na. Deb tiag tiag li. Nej pem no peb mus puag pem no tsis nto wb li os, txog puag saum theem thib ob puag saum. No peb tuaj mus laij hav zoov na. Peb tab tom tuaj txog ntawm qhov chaw no hu cas na nkawd? Hav Pluag no los Hav Txooj Muas, Hav Pluag. Peb tuaj tab tom tuaj txog nram Hav Txooj Muas na. Peb pab no yog pab tuaj tshiab ho lawv cov ntau thauj ntej lawm. Tshuav peb ob peb leeg no. Tseem mam sib tos qhov no, peb tseem lawv qab na. Nrhiav qhov chaw so, ces ib pliag peb yuav los ntes qav dej no na. Dej no hais tias muaj qav kawg no, peb yuav los txhom qav na. Tej hav zoov no mas loj kawg li na, tej hav zoov na, hav zoov nuj txeeg xwb na. Dej kwj ha los txias zias xwb, da tsis taus li. Yog npaj tw tej no, npaj tshua tw na yom. Tam sim neej ces lawv mus laij na. Peb txog chaw pw no ces peb pw ntawm ntug dej no na, pw ntawm ntug dej ntawm me nyuam kwj ha dej no. Ces peb npaj ua hmo ua mov tos lawv ua ntej na yom, ces lawv cov txiv neej yuav mus laij na. Ces tseem tsis tau tsaus ntuj heev ces pom kev tsis tsawv ces peb ua mov ua ntej, tos ib pliag seb lawv nrhiav dab tsi peb ua hmo yom. txhom laib ib tshais qav na yom. Txhom laib ib tshais qav los rau peb ua hmo na. Koj peb txhom xwb mas peb ces txhom tsis keej li. Chaw pw na, nyob ntawm chaw pw ces peb ntes ntawm tej chaw pw los ua hmo xwb na. Peb noj hmo tag peb mam mus ntes raws dej puag pem na. Tau kawg na. Txhom qav los na seb laib, laib ntau kawg na. Laib ob ntwg nkaus na. Ntwg loj kawg. Ua ib lauj kaub tom no thiab laib ob ntwg los ntxiv na. Dawb paug xwb lawm ncej puab. Cov no ces yog cov txhom los tshiab na yom. Cov no ces muab cia tag kis peb mam li ua tshais na. Peb twb muab cov puas tas xub txhom coj los ua hmo na. Qav coob kawg lawm, laib ntau kawg no. No peb yawm txiv pais txhom qav thiab pais kab los tsis muaj dab tsi ces lawv mus txhom qav los rau peb ua hmo na. Ntau vim no, ib co twb muab phais hau lawm twb yuav siav na. Muab coj los mus dai cia siab siab rau no na yom. Qav ntos ntau kawg na. Tag kis pom kev tso mam li muab cov no coj mus tseev rau peb ua tshais na. Tsaus ntuj ces muab dai cia tag kis tso na. Tab tom ua hmo noj na, tab tom ua hmo noj. Lauj kaub qav tab tom mus npau na. Ntxim qab kawg thiab, peb ob peb leeg diam na. Qav peb ua tshais na. Tseev qav ua tshais na, kuv tseev qav rau peb ua tshais na tag kis no. Qav ntau kawg na. Ntes yav nrad yog, yav pem yog taub hau qav. Lauj twb muab Nav Lauj cov ua tas os no. Cov ua kuv tsis tuaj, kuv cov ua kom kuv sib no, kuv kom kuv khaws nas no ces, caj khaws nas. Cov tsis tau ua, koj cov thiaj tsis tag no. Nam tsis ua noj na, nag hmo nws los txog nws twb tias kom muab ua, muab tseev ua ntxiv na. Tsis mas. Ua yus, twb mag phais plab tag os paj. Nyob lub pas no, txog laib os. Tus no kuv tuaj los pob ntawd yug txhom khrus lawm. Tej tug tsis muaj qee txiv los. Tseev laib na, tam sim no tseev laib tas na, tseev laib tas ces coj mus ua tshais os. Hauv qav na, hauv qav ua tshais na. Ntxim qab kawg na. Koj muab qhiav rau los? Tshais qav na, ntxim qab kawg na. Ntxim qab ua tshais na, hau los hau, ci los ci, noj nas noj qav ci noj qav hau tib si na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntxim qab kawg na. Yog tias leej twg ho nyiam noj thiab xav noj li no ces yuav ho tau ntawv tuaj rau peb, peb tuaj ces peb ho coj nrog peb tuaj ua ke na. Yog kawg.